nango itata Dani Makonda kadi mwana Kongo tekela kabaga mpova ka feti kisunzula kadi lukio ke tukalang kyao ke mwana Kongo tekela kabaga mpova ka feti kisunzula mono nkumbwa me Makonda mbuta mvuilu muluvula lo nkenge yelau nduna tela mena lau dia medifiti kun laula difiti kun kumisa bonto lau donc iluvila lo mvuilu ngutulu ngukise iluvila lo kise se kokwa nene donc tadika finga di songelevu kokwa nene walulu kila madioko mandudi savu madioko votudi dimo muna koko kama sala ngadi akandudi ko vumu madioko mandudi tudi dimo koko donc mvudi muluvila lo nkenge lawo kote kingudi lawo dia mona tela menadio di fetiku laula nanga vava tuna donke njole ferti kona kulu service malembe kwa belu lukala kona putuka luzeki Kongo ko donke tumamona vo ba Kongo denti neti batu ba mosi bena donke neti ba villageois parce fofo vele ki Kongo na mfuti monike na villageois kanti beto ba Kongo indinge tu yoyo nkyamambo tuzole kwiza baba bana ye bantu babingi ba Kongo si tubetu kwa Kongo Central kabazola nga tumavova ki Kongo fofo vele ka ki Kongo kumini monike na ke no villageois no na gasidi kanti nduluwa mambo momo metaluta ku Kongo Central vakala ndumba imosio tuka kumanyanga donke kuna luozi bobaze Kongo Central ze kotele kimpese ava luaga songololo wele unzela malanga wele ti kuna kimbemba le sabu kidi kuna luozi bwabu luaga kuna luozi ndumba yoyo watuka kuna bukaiza waiza wana votata Dani Makonda uvovanga deja kikongo yandika zuli livova kikongo kumambu kakamweni vo beto wangizi ngisi di kwa kudonge kilendi vova dia kikongo yati kidingala wadingala dia beba feti wa mwa nulke ndumba yoyo tuki di kuna kaftiati kakungivusa ya wakaga muntu bogele ya Dani kota boy ngana blima boy tobo hapo na diposo ngono ndumundu kweka tuki na keboy luaga na kano ya Dani maka yolo bagana radio ngabi mono kibeni fofa mo radio ya Dani makambo lo bagese kisaka batu ngia mambu egeno ya Dani bongo melanini mono antuka mono nkoi inua kwiza kwa yani nkoi dongo nkoi malafu mena biere gena kwiza kwa yani nkoi donke yani kuna vataze kaka biere kaze primis yeskole imen buya tanga nkumbwa nkoi mbweni mwana ndumba sutu kideno nkoi ya Dani bongo biere omelate mono menkoi kaka biere sigo na comprendre tedo que passe al kwiza dia go batu bankaka keno ya Dani omoni makambo zalaka wa donke ngana zalaka nangana problème te metelaka bisuna ndako mwami salamu ako lamba donke mwa pasi donke numba yoyo wazolwa kanti mu malembe tukuendela beno malembe donke fotuele pa hermoko mwa koseka mwa miziki esalaka mwa biale marina kende nangu